ŋɔ pam da sɔŋ ya ka mali anfaani. Zuŋɔ ti paɣiya ti suhuri n yi shɛli ŋɔ zuɣu, ka di nyɛla i vuhiya. Wuni yi ko, sali ka niŋdi li, di naan tooi fan ya. Ka yi tum pahi ka ban be nyaaŋa ŋɔ gba zaa gba baŋ ya. Doctor Chɔɣu, Pastor Dokurugu, Chief Hafiz Yamana, MI Pos m-pahi ti m ba kpalinga, bɛ yɛla da yaɣiya. Nolɔɣu ŋun kuhiri neeri fɔŋ muni yili yi noo n-nyɛ o, amaa o zami ti sokam. Dɔɣite Chɔɣu, Pastor Dokurugu, Chief Hafiz Diɛma Naa, yi daa tumya, yi daa tumya. A nyɛvili maa naai. Di puya pam ka paɣi doo ŋuna, bɛ kaandila o ni tum tuun shɛŋa. Bɛ bi yɛri doo ni yuui shɛm. Tundira. Chɔɣu! Nyam bia gbini tundira! Di malila tundira! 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 Nyam bia gbini tundira! N nya maa kɔŋ yɛtɔɣa ka mi kɔŋ ʒiya Wunna puni n-ti a nyini m-pahi pia. Bɛ zaba lurimi pam ka yi nyam ma biya A zama ŋ-ŋɔ ka nyama a diya. Saɣim bɛ a ni pam bɔhimi Montana Yɛ suŋ yi kpe a ni bira bee mana. Yura yura bee bɛ niŋ la naɣ zuɣu gbana bee bula suŋ ni bam ŋun lahi zali lana. Kpuɣim gbali zali ma na kpe ka n nya a wuɣisa a ʒii na ŋɔ mi gbaai pam. Niyo ka n labisili mo kaman wum.